Мӗнпур Раҫҫейри пекех Чӑваш Енре те авӑн уйӑхӗнче пулакан пӗрлехи сасӑлав кунне хатӗрленеҫҫӗ. Ҫавна май Шупашкарта суйлав комиссийӗсен вӗренӳ центрӗ ӗҫлеме пуҫларӗ. Ҫӗршыври суйлав тытӑмне йӗркеленӗренпе 30 ҫул ҫитнине халалласа вара Наци библиотекинче курав уҫӑлчӗ. Суйлав халӑха хӑйӗн шухӑшне пӗлтерме май паракан пӗлтерӗшлӗ пулӑм. Ҫавӑнпа та унта хутшӑнасси кашнин ирӗкӗ тата тивӗҫӗ. Сасӑлава тӗрӗс тата кӑлтӑксӑр ирттересси вара йӗркелӳҫӗсенчен килет. Вӗренӳ центрӗнче шӑпах суйлав ӗҫне хутшӑнакансен пӗлӗвне анлӑлатаҫҫӗ. Тӗп тӗллев йӗркелӳҫӗсен тата суйлавҫӑсен право культурине ӳстересси. Вӗрентӳ центрӗ Ҫӗнӗ Шупашкарта тата Шупашкарта вырнаҫнӑ суйлав комиссисене хӑйсен тӗрлӗ мероприятисене ирттерме май парать. Ҫамрӑксем те комиссисенче вӑй хуракансем хӑйсен тавра курӑмне, пултарулӑхне кӑтартма пултараҫҫӗ. Суйлав пирӗн республикӑра авӑн уйӑхӗн саккӑрмӗшӗнчен пуҫласа вуннӑмӗшчен иртет. Чи пысӑк ҫӗнӗлӗх унта инҫет мелӗпе хутшӑнма май пурри. Ҫакӑн валли патшалӑх пулӑшу ӗҫӗсен порталӗ урлӑ заявлени ямалла. Ҫакна авӑн уйӑхӗн тӑваттӑмӗшчен тумалла. Центрпа пӗрлех Наци библиотекинчи патшалӑх символӗсен залӗнче ҫӗршыври тата республикӑри суйлав тытӑмӗн историйӗпе паллаштаракан курав уҫӑлчӗ. Кунта документсене, сӑн ӳкерчӗксемпе кӗнекесене курма пулать. Ҫавӑн пекех тӗрлӗ ҫулта сасӑлавра усӑ курнӑ хатӗрсене тӑратнӑ. Вӗсемпе танлаштарсан хальхи технологисем мӗнле мала кайнине туйса илетӗн. Раҫҫей Федерацийӗн суйлав тытӑмӗ 30 ҫул тултарчӗ. Ҫав ячӗпе республикӑри суйлав комиссийӗ кӗнеке кӑларнӑ. Унта истори ҫырса кӑтартнӑ, паянхи ӗҫе сӑнланӑ, сӑнӳкерчӗксем те пур. Курав уйрӑмах вӑтам професси паракан тата аслӑ шкулсенче вӗренекенсемшӗн, преподавательсемпе историксемшӗн кӑсӑклӑ пулӗ. Экспозици Наци библиотекинче раштав уйӑхӗн 24-мӗшченех ӗҫлӗ. Чӑваш Ен кӑларӑм валли Диана Иванова, Вадим Владимиров.